manangy mahavelon-tegna manangy tsy mavozo tombokondry manangy nandalo amikoasakoasa tsao tsy hainao ze tsy mavozo handraraty manangy mandalo amikoasakoasa mariko anao ze manangy makorely manangy matanjaka tsao tsy hainao ze fandroaka be ty mazava aminao raha volaniko aminao ze manangy mitrosa mahagnefa trosa sorata volagna amin'olo na mpitrosanao io azovy agnaranazy mambala tsara endrika nareo jiaby bon za naveto nomaly za nomaly mazigny satria kono e chauffer io baka za jiaby nomaly en tout cas za nagnano vidéo za navy teto za tsy tafy nagnaboaka noranany za tsy tafy nagnaboaka les captures les preuves fa za ni volagna vava hoe za nambara anareo vahoaka mizaha azova aminay nitady taloha zegny fo kendriky zegny fo tsika tsendriky midriky laligny alohany za hidriky amy débat za mbola hidriky amy débat jusqu'à amy vidéo nataonao ihany foira koa za voto baka anao ihany fa za tiako misaotisaoty io tiako raha milamigny bien ordonné olo jiaby mazava sady atsika miaraka miévoluer ensemble za tiako mitsapotsapoi karaha izy bon za nomaly nagnazava tamy vidéo hoe fa za nagnazava za fa tsy tiako izy igny parce que bon izy tsara ratsy fa izy igny tena nareka aminaka za tsy tiako andeha izy fa nambazavako aminareo boaka aminany naviany problème nomaly igny est-ce que mazava aminareo jusqu'à tamizigny za amizay vonidriky tamin'ny mamie de monopause tsy m'accepter agenany ty atao tiako magnangale na vavo amizegny za nidriky tamin'ny ravambadiko magnirika izy miataka za io est-ce que azinareo za nomaly zay nagnazava karaha zegny lagnenty tsy nazy koragna mbala tsy comprendre zavanareo vidéo mbala ao za nomaly zegny za tsy téléphone tankilako tô nagnaboako anareo za baka tsy tiako mivolagna dans le vide za tsy tiako za olo mianatra maman za tsy tia mikapokapo pour rien za mila magnaboaka avec les preuves karaha io hitan'ny mason'olo ty nanombony za fôtony za mipartage fa mety peut-être tsy hitan'olo tsara donc za tsy tiako mivolagna dans le vide sintrany aboakako io preuve za navy tety nomaly izy volaniko za nagnazava tamy vava fa za zegny tsy nagnaboaka les preuves fôtony mahay za Facebook ato za magnano vatronaka za magnano ambiancenaka za la plupart amy fiaignanaka ianareo jiaby fa olo magnapitiky la poisse problème amy fiaignanaka fa havambadiko fo en général ma connaissance za tsisy problème ndraiky olo tsy haiko misy olo misy problème ndraiky za fa za tsisy d'accord za tsisy olo hoe anagna problème machin ko tsy mety aminaka le caractère an'olo io za miala vita tsisy ady ke iravambadiko abo fa ianareo ro miataka za koa fo ro magnasa par discret ro magnirika olo mandeha mirabe za karaha io fo teteky teo fa karaha io fo depuis longtemps de toute façon iro amizegny nyanty ro nandeha nagnitsika matoevavy à la réunion ho fôtony io fa kabaronany io fa asanany miadiady amin'olo za nisy raha nampalahelo nataony zoko za taminareo nomaly igny izy ty koa matako agnova rabe ops je sais pas si hitanareo esa savoniko donc magnamia biky raha ty bon check le 25 décembre izy agnaranaka mipetaka be io mama Imran tiene rotongonao agnarana mama Imran ty agnatin'ny Korany io mama ity agnarana karaha agnarana zanakano aby regny donc tandrignesa ity message nalefako voalohany lera zany sy raha nandaty tiako ndraiky raha ihavatsika boaka Diego za igny misaotra izy ola datinany ababako abe le 25 décembre izy io hitanareo zo le 25 décembre mazava io tiako message nalefako première statut nataoko zavanareo avako aby jiaby 25 décembre 2024 io première statut nataoko tsy nagnasaza agnatin'ny raha tiato ko hitanareo agnaby misy zoky misy azafady misy tsy saha méchant zegny agnatin'ny commentaire agnatin'ny raha nakaty rien du tout za juste nivolagna raha tsy tiany foko nandalo tamin'ny le zoky atsika igny za ko tsy tiany nagnarana eky hitanareo jusqu'à io izy koa fa nagnano za tamin'ny affaire ty hitanareo daty io
D'accord. Le 25 décembre. OK, on avance. Is tunga de il va à Paris. Il y a la réunion. Attends, je m'avance. Je sais pas. Tan misi statut nan. Tunga de easy. Ni chapu puis ni safe ka. Zavana roi parce que vulnga zana attaquer easy. Iroti na malza. Zana tunga de poa. Sara bakara mazava. 25 décembre rekini. Statut na kaingi na ro jabami na katma itazini. Na ro kama analyse merkandekza. Azovin tia adi. Azovin commence a lua. Cliquez aqui. Itanaro. Zanas captura. Il y a 7 heures tam lera nisin publier istan. Mais normalement publicité natoni ils en abdi oui. Normalement est-ce qu'on a romandé compte nanai le 26 décembre. Est-ce que mazava jusqu'à yokendi? Comment tu comment poudrati? Voilà. Ninna kain usa le 25 décembre momba uluafa. Zaze nanga bokara tamfona ka usa tam na ruin. Izu important fait kan Facebook. Ni jutu za tina tokat parce que comme ça itanaru. Is namalza is imate vavi dad kawiti adala dalai. Is tunga de namalza le 26 décembre. Tina malza le même jour. Aznaro niran suratin. Yuran sota. Is nangan sarnan. Tina boka kule ula rueti parce que voilà. Fate yed manya vasoran rangona kai. Pochok te parce que fa yufara manya vaiz. Chisek is no vo tebe you. T'as-dire non boka respect mais au no is you respect no. Donc il m'a te vapti nan publicité to. Ça va mnaro. Zako fa boka nan publicité reki le 25 décembre hin. Is nan nani le lendemain 25 26 ouais. Le oh chaque fois ratimati. Le 26 décembre is nan nani is nan ochawe. Ngoma noza zandi kufostine yuvya mashallah zengi maemihengi miarka mnulu. Aznaro maemihengi miarka mnulu. Maemiarka mnulu. Azove kul mafta mieng deki za pario baraza. Uljabo fatis namane. Baraza baka marvo ka pario ayena robo ka pari. Présent blangambano. Irzo kina kajabo pario. Ambarana rumbano preso. Ize maemieng. Ma inizi maemieng merkom nul. Tu iza fatsare. Vula mena na tipangat god lutu vinti malutu. Ava kwa beya tika jab gastier. Ko fana ngan statut karazeng madnin madikane. Lutu vinti malutu no ma sœur. Nanjar ma sœur nani bukira ngokti ulu hen il y a quelques mois. Yo tano hypocrite ma te vapti. Ndekis nanga espering na ro video na toni. Retourner weza. Est-ce que nous avons une vidéo na Tony? Anga boîte weti, putot kabeti, izim tukika na bavin vadku. Tandis na ro vocal. Sis problem de. Ya regneta ti japo, regneta la regnota ti anon ya de ki zo vangangi fivatulamba France angini on po hanozengi nino periki vo baraka nega cha ulu jable insti jab tam tati deksa na kan tukika. Tony na ya izhara na no vanizi ulu jabya to na lazis kam ne la regnota de kya vo kwe. Courage fouet. Est-ce que Regnaro vocal in dad kawiting? Regnaro vocal nani? Zamang tananaro. Est-ce que Regnaro kent kizin tukika vambad queen? Fotun latfa periki, ni tukizanulu, machin, nanaro la réunion, jabin tukiki. On est d'accord, Regnaro rajabin vlaining. Tizeng. Confirmé. Est-ce que Regnaro vocal in sans poudko? Est-ce que Regnaro vocal nani jusqu'à yo? Mas ava vocal nani zin tukikiroi, mana izin kekis ma sœur, joti. Est-ce que Regnaro? Paraka fatilo na itu azamnoze. Est-ce que Regnaro vocal lera izmi vulnga fa Regneta ti tu izam jam pitukiz nga izmi vulnga izin pitukiz nga charabe besa pudu kundreki. Besa. Que é o problem de. Ya regneta ti japo, regneta la regnota ti
anon yady ndraiky azo vagnangy fivarotolamba Faustine izy io rangonaka io. Nino periky vobaraka negatra olo jiaby le intsite jiaby tamin'ny taty ndraiky sanaka ny tokika ataony aminany izy hary nananaovany izy olo jiaby ato nalaza isika amin'ny la réunion ty ndraiky avako e. Voilà. Bon. Igny edy izy magnakolitra avy ambadiko. Izy mivolagna avy ambadiko. Izy avô amizegny izy nagnakolitra avy ambadiko igny izy avô izy naveto izy nagnakolitra za koa. Tanarô za baka nagnano publicité raiky le 25 oazan igny. Izy nagnano nany le 26. Le 26 décembre. Io raha nataony izy nagnakolitra za. Narô jiaby mahay mamaky teny gasy. Hainarô tsara be no nagnary sary karaha ty. Irô telo agnatin'ny raha io ao. Fa raiky io nitohiny. Olo jiaby nahita raha nataony ty. Tonga de nagnano capture d'écran nalefandrô aminaka. Za baka retara nahita izy ty. Za ndraiky amindraiky izy fa za fa tsy maintsy aloha mizaha momba izy. Zegny. Za fa tsy maintsy aloha raha momba izy loatra. Tsy medy aminaka tsy manaitry za. Donc ni navoa capture olo jiaby nandefa izy aminaka. Fotony nanoniny ragno koa izy karaha hoe magnakolitra za. Magnakolitra za izy mazava ho azy. Jusqu'à io c'est bon. OK. Za koa fa nazy capture amizay. Izy mivolagna tiako magnino tovigny je sais pas quoi. Fotony olo jiaby mahay fa zany izy problème ndraiky olo volagniny io. Magnitry za zegny magnakolitra za zegny izy mama ty. Ke izy igny avô raha io tamin'ny le 26 izy nagnano raha io. Za koa fa nahita izy nagnano zigny. OK. Izy nanonona aranaka. Mais olo jiaby natao nandefa capture aminaka. Efa na efa za tiany volagniny. Azonarô koragna. Voilà. Ty valiny zana maly izy. Hitanarô. Io za amizegny. Koa fa baka nagnano izy tarina nagnano photo ndrô nagnakolitra za nazahoa capture jiaby igny. Olo jiaby ka nandefa capture. Naji mitady la guerre aminao ma oui matoevavy ty. Ni marand mila mpiadanao koa ma izy ty zegny. Olo jiaby nadefa capture baka taminaka. Ke za ndre baka nanfagna. Ino marana toko matoevavy ty ndazahoako andeha kolaran'ny za. Za. Azonarô koragna. Navo za nagnano statut. Io statut nataoko. Zavanarô tsara statut nataoko le 26 inany. Le 26 fu za fa tsara madigny raha ela. Tonga de za fa namaly. Za namaly igny amizegny. Ambesatrika eraka maky. Tsy nanonona agnaranany za agnatinao. Azonarô. Tsy nanonona agnaranany za agnatin'ny raha ty. Karaha nataony tsy nanonona agnaranaka koa le nagnakolitra za. Fa narô mahay. Olo koa mangalatra. Izy mavosy fotry otaka. Azonarô hono. Anao comme se rapprocher de quelque chose. Nato non, on finit en fiainana. Non, ma vous fotry anao paniqué. Anao paniqué tsono taktra. Asa znaro kurang. Anao ko tsra nato no fiainana no madio. Anao tsy paniqué. Anao tsy mavoza anao na flasher no lanina anao ngati jerno no, io tsy za. Wano i baka fotna anao tsy tsara tsy nato anao olo. Asa znaro kurang. Fa izy zanagna statut za tsy nivolagna agnaranany direct sentir avisé mama igny azaznarô izy mi sentir avisé zavatra eraka maky tsisy agnaranany ato azaznarô alefa tirany soratiko alors comment za maky sady miaraka ndakanarô dossier du jour misy matoevavy zay ato volako minene miditra amina feratsinazy agnaranany leshku vendu tellement la crise fa mare loatra Aznaro parce que ça fait mais rahindro za tsy nanonara nani écoutez-moi bien ano io vlantin navliu zemi mi malele mi tadiat gratuit avion mzay magnasar victime en public parce que io to bien io fa fasanani izy meta tout le problème magnasar victime jouer islam religion islam andesam avant ko baka andesin mandea mi tumani io fa to bien nani fasanani matevavy io naro jab ma easy Zamzay ni volagna mbala tsy mampanao malaginy jiaby mahazo anao agnatin'ny Facebook ato wazamnany satria nagnino itsela to fa nisy problème ny fanjakana na voatory tagny fa setsy misy ak magnagny zay to nazahoandro problème be to maro feky sanandro magnano vidéo magnano caméra nany ny volagna io raha fa mitady bus fa hitako izy igny ke za zay nagnazava mbala tsy mahampanao mawazalaginy jiaby mahazo anao agnaty Facebook ty zavanarô raha misaotra io raha mazano agnaty Facebook ato za tsy mafulany tsy mavoavalanao o za taminany mazava aminarô tsakare za mbo mahazo ankibanao vlanko
aza tete mami de monopause. Ça a piqué le cœur. Alors, mami, Mari, alors, il m'a dit, non, famille, zafou, non, tu pourquoi ça te fait mal? Et après, alors, alors, blanco, tangatin calendrier na café qui ça tia fien no tsihiriku ramaring zeng tu kucha adversaire reke zamze tandava na rokuranga tikam zazovin provoca zovi na vamzangi vavozani vulnga o malaza adala zamba vergerwa ko isko mitakarkaza eto tikam fampitana waza tamnani bala tisangara nano na roma itangara nul zengatu no. Déjà problème na ro samba na ro fa fe mira vul pour no vul foot pardon foot no za que attends mbala ti ma hampano mbala mitad fu uzam nani as no parce que problème do sambro ai fa fe no am luanani lulu having izra mis problème de kulmar wani donc zamzeni volnga mbala ti ma hampano mara jaba vuono ho yu nam chakar kadam na ka uza mbala nofu vlanku jo oza oza fati adam nul en Facebook ato na ton vidéo zez ni vulngam nul za fati adam nul en Facebook ato za jo mi sigere himpa shetani rojimo jahannama man renom na mariang yuran vlain ke za no bara o fati hi adam nulu akorma no jo oza timbala nofu jo timta di hadi ihadiu vlanco no shetani blisa fara con café zana ngani rati easy shetani rajima ngani amareis me va que masha Allah on peut faire ça maman on peut faire ça oh zavana rutara ram sotra yu anarona itatani sotra dad kawitra ngatno naruma no vanalise de la même manière ils in flashes à time sinanga ngaro de la même manière zan nanga statut na kakua tina nung nangaranoza matuvatier fa en résumé tsara ramazava na tua no ni sentira visé am statuti c'est parce que no dia no nangan publicité ngande tadia dam naka tizema vlan hein ano kona ngalta ano paniquer fon fen ngano chotakta fano kol madiu anona ni rampuka no tetete as not ara zen nangina mano sentira vizemra na kati manga saza aí mata nim sorta dad kawit atova kwa be chista nim sorta dad kawit yo chisangara no que no ko chitia hadi ntuiza no fulala no no chinvula za mais vu que no tia hadi ufa hasano anona ndena no Isa kwa nandena no hindra juten sarni yena bavin vad kuafa kuwa is nangan statut afa kuwa that's ne fangala sarndo ibuka ça me j'ai pas le temps si eu quando eu queria telefone na kala gima lut karayu za china hefa donc za china pid krayu at mas vamos na rotara ok donc izamzena de nangala afa kuwa na rotab na ita nanga kulta je dis bien ça sont opsine fanga pit sarlo jaba nga téléphone naka je suis allergique donc ça nanga sarlo jaba nga na fa zazi na bokanoro c'est ça le premier statut momba dad kawit j'ai pas mentionné ngargana na aucun moment mi sont ngargani dad kawit ngatini ranakati mais par contre elle s'est sentie visée automatiquement pourquoi parce que tu sais ranatono rati ranatono no fam tadia dam naka na ima no sentir visé ok on avance donc qu'est-ce qui s'est passé ce qui s'est passé après ils ont donné la sar noza non peut dire no na rojab ma ita mandena na rojab fe na dire no karawla dalen razeng te no tara isa fan chakar kam tchen donc na vamzen non ça peut montrer preuve par preuve c'est pour ça ils m'ont un peu long donc j'arrive comme ça nave. J'espère que le téléphone n'a pas de décharge. Alors, mais quand vous commencez à me faire ça, babine, mas statut muito canani, nem tumbo porque rati ne fento, as na rokuranga. Vem vadku. Bloc là. Ils ont pas de buzz. C'est pour ça zamzazo bloc là comme ça, on en finisse. Mas avam na rokuranga. Qu'est-ce que je fais? Je n'ai bloqué quiz. Faut tout ni tokara. Karanen takar ko fuvlan ku mama tichin heavy to mirati bala excité yingis asnaro livre in vat ku bloquer beka vitanju da tichin heavy kara feita com tad bezo ni bloquer ku está na rosin bloquer kingam zen yura na toni vama makena rojabe
Ay mangaranani. Io, savana ro ngaranani zue, nga betu eti capture na vamnaka. Voilà le capture qui est arrivé. Isso, o diabo não deu captura na casa. A Coreia, asa bloqueia nga bakazama xeri. Eu não vou te cair. Ah, vou com a bem. Tio, não tá diado na aracarati. Ambarana rozabaka. Oh, na ginásio. Ambarana rozazam se defo. Se o lum tá diado, o lum karati. Ambarana rozaide. Azo, zato ambarana roz karakor na vem haditi. Oh, ni bloqueia nga nararamnan porque assim bloqueia com foto em fatos dossiê desse nome na vambado quang. Donc bloqueia mami bloc. Je l'ai bloqué partout. Easy tararoyo. Délirant pour amzeng baka izin bloqueia queen. Tanoro is nangan statue you as a bloqueia nga baka no batke ni ma dikanzeng. Ne fa is nan den vul nga fa. Zé wi charna malise zembera naro ma vous en homme you wizi. Ils avons bien sentir visé. Amraja bin Vlanquin. Ils se sentiram visé Amraja bin Vlanquin. Pourquoi? Ils avaient tendance bloquer que Zamrat não naranani fo. Ils se bloquent se na senti zat não naranani. Ils avaient nan rati. Mas não, ça veut dire Vlanco. OK. Donc heno no Vlanquin. Usa. Arre coisa Vlanino, tkakaka tika mamão. Est-ce que mais ava jusqu'à là? Mais ça sort com boca com ele. Kana fana zato, né? Les ennemis et ceux qui m'aiment. Zati bakache kambara kwa naro na rotike zai bala itu kuranga bala mar surprise derrière oh mbesa naro. Donc est-ce que ni tanaro jusqu'à tamzi ils sont bloqués qui ngam zai ils sont délire ils sont pudam dang za bloqué za itaro ko ito kasi délire bala ci wolf ma blanculti ou fan bloqué bala mila nde chakakadam nakano fan bloqué ku dès ça na ngarano ngati commentaire nakano que maman j'ai mentionné ton nom c'est là que tu vas nommer notre problème fanondre par contre no mangano ko kuta zamaro photo ul jab na itaraze no romeni rana ton isil lumena den modifier jab écriture beka cita nul faz na kulta za pa capture na tati mas avam no donc is comme fananga jabini vita izin bloqué queen balan put na den na statue izi montrer mul ba za horanzinho oh ma via tika sa fanu ruvavi mama aparton za ko mama motera no rek bum motera na cara bum cari sori bala matemática was am nozen azo vamos tika rita uresi nori faratirat motera na cambala fresh mas avam no bala ma ibahi ngahing naka que não vou mais aqui za eu não canta dedam naka mi jutwa Marseille baka itachka hizi ano conta dedam naka fatizai ni mangende no como não ano tá dia ma via ano vatika hizi ma cheiro chara izamzi za vamos nozinho OK on avance za ko fanete ma klucha za tine vita izin bloquer bala délire pour Antoine qu'est-ce que j'ai fait no tima vla com chakar kam naka itano chara hizi nandenare ku video ni itano roz nandena nganu crédit tan volume zati chara mvunga udo faire un crédit mais tu sais za ngani vla kun vula par rapport amni raton za Facebook ultima ngera kapila inani nga wazamno zana nga mieno faveur un jour kana fono jusqu'à avant kiama fano tinyani mandem crasher na cap tu penses vraiment que j'allais rester comme ça que non tu le baraka nararam no baka i vidéo vocal no boko ku is nanga tukika na bavin vadku afoko jornal ma chère l'hypocrisie mare que aí nararam nani vocaling ring nul salu gêne izingara akora tof we fa henga masu nana riva te renda ton donc tien ratoni rom tu amna kais na ring vocal tá na roz nanga crédit eu ambara kona rochara is nanga tam la idi zana num 2022 zati na pendant Covid ils délire comme mémoire non bala ti matandi kana ro jab maye zati na no vato alon Covid tamni Covid non bala ti mas non cha za como bala avec précise zana ngan vato na ka 2022 andra Ramadan zan ka beni non le vato no vato muito vato na ka titi hino you sinten bala za wok parata karani no ti fi hena pet como muito lava tefo nga tang ti dirambola yu ko ti hina tenulu aye ko mtadi ande ulande isananda chimir nga chika ni hela nanga kushi ni no flandrozinho anka fiaz kun hela nango
Sasa hainao vatronaka izy hitanao mampidriky revenu angatana amy zagnahary vita tragno vato maventy vilana jina inshallah zagnahary mitandregny za mbo regninao izy mazava aminao tsy karaha ninao ry anao fa fipotogna franc fipotogna ry anao mahita geste amy Facebook mboery haiasa trosa reraka avako aby izy nandeha na aéroport zay tamin'ireo tagny anao si be zegny nalaigna l'aéroport nagnanana trotroka vola nagnamiamia association izy bla mama izy nava tany pitragno lavankorogno nanao izy fa 1m50 foeky zegny nandeha ady aminakahy za tsaky magnangerondrika tsara tsangana tsara hely ty andera be no longueur anao tsy mitena kiloko mbara azahoanao tsara za rondragna vatambiavy tanagna igny ty viavy tsy karaha anao io mazava aminao zegny anao igny izy nandeha navy amy tragnondreo tagny zegny andeha hidrika agnatiny ino aranany igny baka nalaigna karaha président de la république geste imporo anao tsisy kabaro anao ko tsisy raha anao mipitra karaha za ty fa anao tsisy kabaro geste lamba tsy voahefanao anao mbala nalava aéroport ary agnaboaka vola zay navy an-tragno ary zay mbala tragno tôlo za tsy mitrokiko olo amy tragno tôlo fa ninano boka geste en Facebook olo koa magnano geste en Facebook aboako en réalité vrai fa tsy raha fa bokanao Facebook raha fa en réalité za hitanao misy havagna mipetraka amy tragno tôlo tsy olo mipetraka amy tragno tôlo le problème anao be geste en Facebook ato mazava aminao nefa fiainagnanao en réalité pourri hainao na trosan'olo tsy voahefanao mandeha l'aéroport magnano kotroza olo amy volan'olo io tsy voahefanao agnaboaka fa ela quelque chose mava an-tragno tsy atao karibo an-tragno lavankorogno tanao rognaka lavankorogno mazio rabenakô zegny izy midriky rovanakô midriky agnatiny même tanagna mavala tetany fekely mbala tsy tandry ndao amboara tragno vato tsara ry ampiadagna mamanao kendriky azonao koa magnano geste nao Facebook ndraiky lamba skinao iana mare matriaka ariagna ary mazava aminao tsara zegny za koa nisy za ndraiky geste betonao za jalouzanao amin'ino za mbala hoavy dossier mbala sendriky vita fa za mbala mampalaza agnaboboka hely hoe za jalouzanao amin'ino za hitanao zao io mbara za fiaignanao tsisy raha pare tsy mievolue fiaignana koa tsy magnitra amy Facebook fo ndraiky magnasa olo ino raha ndraiky jalouseko anao déjà zay voalohany anao nandeha ta Madagascar tsy hela to nalaza anao nitrosa 3000 € amin'olo boka aminay Diego Suarez zanaka Diego halanao nefa izy namelogna anao korkale Diego Suarez halanao io olo baka aminay agny mipetraka la Réunion nagnamianao 3000 € nandeha nanao Madagascar tary tsy hainareo maraha zay mes amis trosa crédit nandeha nanao Madagascar magnavany geste be nalegna sa à l'aéroport za tsy volagna namany izy volanko mira urita tsy haiko nagnino nalegna sa geste photo mbira hitanareo itrosa jusqu'à jour mbola tsy navoahefa tompiraty zay raha maregny zegny viavy baka Diego Suarez aminay agny amitsika agny mipetraka la Réunion fa matra anao navy nagnano vidéo anao nivolagna tsisy olo tsy magnano trosa tsisy olo tsy mitrosa fa anareo kaza mandeha mangala baraka olo karaha io atsika zegny hadrako tsisy olo tsy mitrosa fa ninao fa trop avô amizay olo mivolagna anao vao miray hay tsisy olo tsy mitrosa c'est vrai fa ninao fa trop anao koa volana anao romotro raha nataonao assumer anao nandeha nagnabiagna live raha zanagna live naka avako abe live naka araiky fo nisôfa aminao ndraiky live araiky fo fa izy nadigny ela nisôfa aminany volako aminao la tetinany tsy azony toraly ndraiky donc azony crise cardiaque maman'olo igny oza tsy ndraiky bazibazeko hely izy volako aminareo live tsy nahay vita ilavinany igny tellement ça l'a piqué izy baka raha volanako tellement la vérité azonao anao tena nagnano geste Madagascar koa mila legna karaha président de la république trosan'olo igny fo 3000 € nandeha nagnanaovanao geste Madagascar jusqu'à jour mbola tsy navoahefa io azonareo tsy zaza raiky agnanaovany zo fa toetrinany anao mahay anao mivolagna fa zay adigna fa nancapture izy za tsy ary commandera aminao non za tsy anao mandefa ndefa sara aminaka ndraiky varotronao anareo jiaby amy Facebook ato mahay za misy fierté za zany kajojo ty mazava aminao za tsy ary mitambitamby olo mandefa sariny fo mannequin-naka amin'olo olo mandeha amy page-naka mangala mandefa izy amy privé comme ça que je vends ça j'ai pas besoin d'aller comme l'autre là-bas là mandefa photo amin'olo ty misy modèle comme ça il commande j'ai pas besoin ma communauté comme rien ne soutient mazava aminao zegny j'ai pas besoin za tsary nandeha namipropose anao avia mivangara aminaka zana jina ndraiky fierté naka ty kelera koa za
Anon mandefa message aminaka anao nafaizany itasia anao anao mandefa message aminaka za mila commande lamba ny bonne année ndraiky le rabe asa mi téléphone aminaka modèle tianao rek tsy hitan'olo anao porque tia atao hita tsy hitan'olo amin'ny page io c'est comme ça que za nandeha nitsakariko amizegny en fournisseur anaka je t'ai envoyé en privé tsy nataoko en public modèle parce que anao sarotsarotiny toetro za tsy tia hitan'olo modèle nany c'est comme ça que za nandeha nitady raha io amizay za nandefa raha ito aminao en privé comme ça tsika nikoragna amizegny atsika roe tamizigny anao araiky ty tsy tiako araiky ty magnaboaka kibo mila sidika araiky ty foety araiky ty c'est comme ça qu'est-ce que nagnano échange en privé jusqu'anao nangana hazo nitadiavinao amizay fa za tsy nehaneha nandefa za tsy nandefa après bébé za tsy nandefa merci za tsy nandefa nino raha nani za tsy nandefa photo mannequin direct taminao jamais de la vie tsy fombako anao no tsakarika bon une parenthèse quoi parce que raha ty tellement lava donc igny affaire ni momba iny momba vatronaka afaka io anao nivolagna koa fa za tam covid za tsy nanomboka vatronaka covid za nanomboka vatronaka 2022 c'était après le covid après toi sanao c'était 2023 mazava aminao zay de toute façon tout ce que tu as commandé c'était toujours facile de paiement tu es comme ça anao tsy magneta même 100 € mbala c'est de paiement anao peu importe la somme anao mila crédit fou c'est une maladie io fa retigninao anao fa tomba amzo ara anao mivogna fa non ni affiché za io anao tsy azo client au contraire za hitanao io fa nisy client baka la réunion agny avy commandera aminaka na he nagnaposy client za na he nagnaposy client anao io aminaka i raha nataoko contraire na he nazo client za hitanao io tu t'es trompé ma soeur c'est toi qui es grillé anao jono c'est toi anao no grillé pourquoi tu es grillé parce que ici ma maman dit man 4 mois of course avô ndraiky saza avô tsy zaza raiky equipe izy fa nandeha Madagascar fa misy firmoava koa jusqu'à nyatsy navoa efa 3000 € n'olo geste farany ta Madagascar igny tosa zigny 3000 € n'olo andao feha adala ty jusqu'à nyatsy ny fentra tosan'olo izy mandeha malzam zay ni borka baka olo jiaby zay fankahay mo izy ty marany tosa taminao mo ty io fa sanany mangala ty miala mandeha ty miala avô narô mahay tsy izy no tsy navy nivangara aminaka tandraisinarô tsara vocal ny épinglé ko igny izy nivolagna za makasitraka tsy sandra za miady aminarô tsy sandra za miady aminarô zavanarô raha neky nangala sarina nabavy vaky nagnakolitra za tsy sandra za miady aminarô izy tandraisinarô tsara vocal nanao hitanarô fa tsy manjary viavy ty tsy sandra za mivadika aminarô fivadiagny moi merci beaucoup avoko nino ma raha nivolagniny farany za ko hava magnaraka ka za tô hoe fa tsy nagnefa za tandra raiky za napijaliana za fa tsy magname za magnano karaha zegny est-ce que regninarô vocal nanty à la fin izy mivolagna zegny izy mandefa vocal taminaka hoe fa aza iresa fo za ko ava magnaraka izy fa kaza refusegna tsô amberanao hoe fa za mbala nagnano karaha io fa zegny raha accident nazavany raha zay tamin'ny vocal tô tsô zay za tsy magname izy crédit par rapport amin'ny raha nandalo ancien teny fonaka tsy nila nagnamianao nazava aminao zay za tsy namalanao za tsy namalanao za nano merci fo volanaka anazoko za tsy mivolagna non anarô mbala mety ava magnaraka ne vous inquiétez pas za mbo magnamia anarô anao ke maman vavanaka nivolagna zegny nino dikany za fa tsy nila nagnamianao tsy nila nagnamianao eky za donc azovy nila efa azovy niaboko azovy za no nagnanovanao sababon-drano nivagna vatronaka za no tsy tia nagnamianao eky satria za tsy nefa andeha tosa nekan'olo amizay mandeha magnano tosa koa antany hafa za tsy nahefa cinéma karaha nataonao za igny 4 mois nataonao za igny za fa tsy nila donc za no tsy nagnantogna anao fa tsy anao no tsy nagnantogna za rectifier tsara raiky zegny za no tsy nagnantogna anao donc après anao nandeha za antany hafa igny parce que tu savais que j'allais pas te donner c'est mes affaires pardon mazava aminao hely tsy hely entreprise montraka ou tsy montraka io misy revenu azahoako tsy miragna anao mipetraka foampoagna tsisy raha atao anao miaraka mitondra vadinao manonga un bateau escalier de bateau fa magnano rodinao ay mandeha misongo tsaiky lela jiaby à la réunion jusqu'à Madagascar anos bazo tsy marigny raha zay anao bob merci azonarô tsara oui tsy maintsy anarô mazo izy hitanarô io nagnano koasakoasa anao andeha adaminaka marara aminao madame kafty koasakoasa io ndraiky tsy agna maso fa olo mba bien placé baka olo magnasa olo tsy olo veta karaha ataonao io tsy olo écrasé serpillère karaha ataonao andeha be za izy anao nagnano koasakoasa nazo raiky la vie la mort io nandeha ta Mayotte tagny nagnano clandestin navianao Mayotte fa maranao raha zegny anao nagnano clandestin navianao Mayotte rikarika
Jusqu'à nous avons une situation en France. Ça hitanao io za tsy mila nagnano mama za misy valeur ça ça hainao za fa za misy valeur za misy valeur za natao vadiagna marara aminao za nanjary nino anao mona haramo tsy parara dia babe tsy parara dia mame hainao dikan'zay tsy para mandeha magnano traduction amle comorien mazava aminao tsy parara dia babe moana za hitanao io zanaka halaly za zanaka halaly savez anao andeha mivolagna fa za moana haramo za hitanao ro io tsy moana haramo moana halaly mamako na vita fomba est-ce que za finao aby natao fomba anao minan-keran'olo vo isan'andro minan-pangon'olo vo isan'andro amy tanàna lareny ao magnotry lavaté motroka anao karaha olo tsisy lavaté olo jiaby ty misamby misy vody io anagnako anagnako zaza tovy na tianao na tsy tianao mazava aminao tsara zegny volagna fotony ragnoanao agny bôka magnirika izy ragnoanao agny bôka mety magnirika izy mandeha ty non za tsy mivolagna anao zakinaka za tsy mivolagna anao zakinaka anao tiako anao za sentir avisé fa olo ty olo manque respect aminaka olo manque respect amy zandrinao nandeha amina avambadika anao ma histoire ndraiky avambadika olo tsy tia za igny mandeha magnasa za amy rabesy za nefa situation nareo tsy miragna izy magnasa vady koa nareo za tsy magnambanimbany olo agnano kosakoasa tsara raha mazava fa izy satria izy mila hitovy za nefa tsy mira fomba fidirany en France voilà magnano rectification hely hoe za tsy ômy santé je sais que maro olo nagnaraha zay fa izy zegny mila mivoavoa io nefa izy te aminamany izy anao tsy bien placé anao mivolagna za mazava aminao za olo misy valeur za mamako na vita fomba niteraka za io tsy niteraka za ke nitako andeha nagnano fomba mbara za hitanao firy za finao anao igny anareo navinareo izy nampanambady zana amy talaregny atao mbara nareo za edy azafady aby est-ce que nareo nisy naharegny izy nampanambady sanandro mihinan-keran'olo fo mihinan-pangon'olo fo io mateo vavy ty magnotry lavaté ty mbiagna manao mpanambadinao anao mihinan'olo fo anao ndraiky feno za fo anao fa za tsary naharegny vadiagna anao mbiagna manao mpanambady mbarako ny hihinan-keran'olo fisan'andro hay mba manao koa baka mba mampihinagna olo koa fa tsy hinagnan'olo fo anao mivolagna za io est-ce que non mana halaly za mana halaly je sais mais est-ce que non mana halaly parce que ma connaissance za tsary naregny izy nampanambady par contre za fo mitombo fo mitombo fo ino madikan'zegny mana halaly sa mana haram para nareo zady za fi mitombo fo isan'andro za ndraiky tsary naregny vadiagna izy nampanambady zegny mahary zegny volamena za hitanao io fa vita nampihinagna olo na sahainareo na nina fa za nampihinagna na mamako nampihinagna olo za nalegna namegna mahary namegna volamena vadiko nitandra volamena navy nanambady za ireo magnasary zay namba tsisy volandreo vanga volamena vadiko mahavelo vadiny vampodiana tsara amindreo agny mazava aminao anao baka hirika andreo anao ndraiky anigny anandreo hitanareo avako aby raha mampahininy za amindray matoe vavy ty koa faharoy izy antongna anary zao ty kishala ataonao nakaty baka tsy kishala avako aby azonareo nakaty tsy kishala nakaty c'est juste un bandeau nareo mahay bandeau izy fihesiko hity za tsy olo mifogno ambarako tsara ny marigny za tsy olo mifogno fa comme za nitomba amin'ny éducation hoe tsy pa tiako magnano folofoloara za tia magnano foloara satria pour rien du tout sianareo navaraka baraza zegny hoe za tsy magnano vakantaraka pa Facebook inaka za zegny magnano bandeau parce que genre tiako mahita za misy foloara amy loha ninaka franchement za magnambara la vérité fa ninanary nareo fondo jiaby amy Facebook ato mba apitrahanareo amy place edy matoe vavadala io magnoitrinoitry isan'andro amy Facebook ôhatra kisha magnasaha olo isan'andro amy Facebook kishala ataona amy lohanany izy mivolagna zagnahary mba volagnanareo edy izy ary fa tsy mety raha ataony magnasaha zagnahary anao magnasaha religion tsika islam anao matoe vabezo magnano foloara anao magnasaha za adosoa foloaranao io ary hagny eo amizay anao magnasaha za tsika miragna tsika tsy miragna masky malegny tena malanao anao mangala foloara ataonao agnabony lohanao anao magnasaha olo anao mangala foloara ataonao agnabony lohanao andeha agnasaha za est-ce que ça se fait ça anao zagnahary mamberanao soma adosoa foloaranao misikina normal koa fa andeha hiady religion aza ampidirana agnatinao c'est dommage fond aby suivre anao la honte quelle honte tegna ny mampamenatra raha ataonao bon anao amizay
manana rodonao ta ianarany kaweni adigno boka izy ta kaweni to bolo aminao ndraiky anareo tamayo to makorela anao zay to zegny ibo merci 10 fa mazonao i matoe vavy dady kawitry tanareo io nandafo zegny nandafo karaha io nazahoany jusque izy avao tafaboaka tanareo fa izy tary igny kory haly izy tary magnano vavabe zao ty io anao magnasa za fiainana andalovanao firy la misère la crise hitanao za natao fomba tonga de nangala avion tsisy machin je sais pas quoi la nalaigna avion direct eto ke anao ndeha ady ndraiky za misy valeur hoazy aminao nalaigna vady neninao anao tsara nampanambady ino anao mandafo hegninao gratuit tary gratos vadinao miaraka manonga regniko misy olona ambaraza vadinao maraka manonga amin'ny escalier anao fa mandeha mandranto amtady check lelah mitsikotsikotsiko anao himpa tinao anao ndefa any aminaka raha zany alainy kafo vady ambaraza eto azo vilela nihila zake za miaraka aminany ambaraza tsy mirana tsikaroy azava aminao zegny za mahay gradinaka mahavady za amezako daraja azonao korana ok on avance kaya mwana kaya ndoya kaya mwana balechini fa za io la fin bon avako abe entre parenthèses blanga amin'ny ravambady kwa bio ro mandefa dossier soit disant fausse dossier nareo i baka fa tsy dossier ancien dossier rectifie ancien dossier i raha nataonao igny koa fa tsy lamode wa baka za io avako hitanareo raha ndeha natao nagnano vidéo zay izy momba za hagny za zay nagnao raha nataonao igny fa tsy lamode c'est une ancienne truc d'accord olo jiaby mahay raha igny existence raha igny fa mba raha i ravambady koa igny parce que za idrika amindreo i baka rehetra boaka amy zokiben'reo magnangy igny andeha ngala 70 ans igny mbola magnasara magnamiangovanao ho regny koa magnageme anao magnasaza igny anao igny ngala 70 ans monsieur Dieu 70 ans mandiny Allahu akbar anao fa commence amy lalagna mbala ndiady ndraiky za mbala be fa la vinakata vela anao miady za io dossier anao tagnako attention za tsy ary mivolagna tsy hoe mavozanao dossier anao rano fa hazazagnanao jusqu'à anao tongnao ry jolo génération anao maro mahay za fankazo aminaka azonao i mamamama jiaby amy tanambory mahay za maro dossier anao io jusqu'à tanao sy be tany fihenagna anao jiaby attention anao ndraiky za tsy tiako manque respect anao au lieu anao mandeha magnantra olo magnasasaha olo isanandra ry ndraiky zandronao magnano saradala anao maroboenao ro attention anao magnamia force roy za koa na avy eto anao bombarder koa anao koa fa tsy voana dahinao raha izy nandeha nagnano la mairie ndraiky za donc c'est pas aujourd'hui tsy ndeha salomzy attention anao 70 ans commence déjà à chercher lalagna mandeha mirabe fa tsy mandeha magnasaza mazava aminao donc anao derrière raha jiaby dossier anao ato ne m'oblige pas j'ai pas envie ça si on dera non merde alors j'ai pas envie zande vunga la mombano pourquoi zande obligé non hein dossier non pas bon à quoi trop purée c'est pas bon écoutez hein attention hein zan vunga no you zok be faran bemro you ça tu vous non doucement avec moi mollo na tout ça chari vunga no ska chari bino mis dikan ano maro bueno isma mativago mga saza vous allez regretter hein vous allez le regretter za fon vunga naro hein za tarimba na ngazava tamnu no mali in mana vien mal ne bokaya za tin ma boka dossier na ro jabo apporteni fostini une partie na boka fa na ro jabo na ro sam mis dossier non de mademoiselle jusqu'à no mativava rejeter tout ce que tu as fait dans ta vie za mis dossier ne karana toni zan kana tarimino yu chukur nchakar ka hadi jabti zan kan termino lila a Madagascar hoyu zamis amomba iskwa malutu ani nani au purée ça des Comores. Je suis allée au Bweni à Bambao, j'ai bien entendu les dossiers il nous marato ni sana dans vos j'ai l'argent tu veux que je parle hein est-ce que tu veux que je vous venakati bien racham naroe zambla naro no mandem pousser ul mga sazais faites attention hein la ko tu voulanga naro sempre midika fienanga naro mis dikani chacun sa vie hein naro ma fienanga naro hein nani je n'ai rien à foutre fa naro vous les amis pousser ul mandem mga saza zera vlanko boani hiz vlanga mnana attention za
mivolagna rô sasany aby parce que rô sasany aby c'est pas rô tsy de midika amin'izay ferifery loatra aminakahy fa surtout anareo chef be mamitondra hady jiaby ty anareo attention monseka anareo raha anareo mandeha manirika matoe vavy hô io ko zany éclaté to anareo miregrette fanaovana alerte zany izy dikany za navety nomaly za tsy nivolagna raha mombanareo io fa glisseko vite fait comme ça mais j'ai pas rentré dans les détails za nivolagna comment ça se fait za nanjary misy fankaza aminareo azareo. Voilà, c'était juste une alerte. Une alerte. Mais ne m'oblige pas, j'ai pas envie de parler. Bon, les amis, il dit quand ils vont me dire que ma chérie, on me dit, ça a été changé les chinchka. Ti parara dia babe, ha. Ti parara dia mame, ha. Zati change parce que vous vote bakana. Aznaro hunu, na vnis maman zanis disa. Karato mi five denga jabe, ndek vadku. Karato no jabe, azomo tis disa five denga. Mis fotoni na kana de Facebook. Ok? O jabo mi sia di fu ar tsara préciser tsara hito. Rangu na dirang kafu bagi am tangina naka. Kaf tsari vamba kwa mangongi karati. Tsara baka na mazava za chande kudulumu hakinani parce que non mo vadineti vamba ne itanende ko manganga rizati ti mangoro papier nani ma chérie ma sœur mamie de monopause koni no vamba no za charna vamba kaf ndek mangangi je veux pas mentir za charna itakaf masnakati masnakana taktois comme ça ndek mangangi non tar depuis ana nambadi jusqu'à nyani ta chande vandi mas vamos nós ko vad nós ata taka vamba no fandinga vamba no ndek manganga ri chi manga jano ça c'est je sais pas za charna vamba vadku ndek manganga isso ko is mi sang en tout cas za charna vamba is comme ça voilà je vais pas mentir za changa mi hakinudo par contre c'est dit ça parce que ni sera tu fangar comme nerwi tamzing qu'est-ce qui s'est passé avant comme naro pas quoi bamzeng les areki ni papier main surprise d'ambazo ko no nyan tu vas pas aimer itanaro istam zuti nessa ta Marseille fa izul miasa um déplacement matetique fa ela era plani zengi yu archive fa ela mas oh téléphone tiza lá donc yin archive fa ela est-ce que na romarenza jusqu'à eu est-ce que na romarenza jusqu'à eu aí de camzen letena mashiro na romarenza ci dem buka chara buka kala kai que e zala como tô niente praticamente voilà itanaro rana tono video non denta diavino cara tipo fanda lovandira zani si disa ne vat cara tono jab mi si hadu ndek fiva dien vat ku laftu zafat stankilo ist ndeniasa ta Lyon za ta Marseille zam zen am hilkuna kain e comi sur place za zen ila na parari sotu ni srana na tonzana panilku za tamzi za direct nelku ni rana to ni et ko moto ra itana rota video yi ano ko baka mail ko no chande vulna chérie je t'aime azo vamos na rojo mail ko nek vadna ro ke na ro de vulna chérie ro para no tie nunca dela za o diabo ko fa mail ko no ta fatu no ara na no mail ko ana ro diabo jo na ro de vadna ro na ro mail ko na chérie na ro kontane ti sura den kan dek vadna na chérie zeng mama c'est normal za ko rom tu za manga ngara manu ngara nan za nerveux za mail yon desera ma fana avant no mande mit fena na kan dek fi vedinga vadku sa fafari bantong no malutu zenga tong no mahimbo te mahimbo havan badini zan kano mawe matet la guerre fanga sa puf ka zengo sa haraz nga jabi popoka nangor lamba devant public en live anaro jab na ita zan kanana anaro na ita zanek chimchite kunich klali fetu ichai kuchin chakar kazafa e zazi ma za futuri zivunga kabarun rameyu izmat nangor ni ramse nanteri nangor lamba is parce que le la une en rentre tant kana bole la ma mup kupopon zan kanulu ni buta ka hena jabin popoponi ça fait rom twingam zan en vidéo hel kuna re lota tamna ni sa sahen belmera nan jab tamzi zan kanani dad ka wich mga sa zan ro tamzi tineta vidéo yu retour en arrière rayo voni fa fansek yu d'accord foto ni zinelku is na sa tamzeng rom tu fatuli la ma mupku vad kitano dad ka wich chima mupku mangangi mas vamos ichma mupku ichim kaskiza as nora vlo comme nozing ichim tush viavzing am put kundek
tsara vambako ndraiky magnangy ko izy mety nisy magnangy aparagny tsy haiko karakôry io tsy haiko e fa za tsara nahita izy za tsy andeha vandy za tsara navamba izy ndraiky magnangy karaha ty est-ce que mazava ok donc raha ivolagnanao za nagnôrokatra ko papiheny vadiko zany ko la même manière ninao ho nandalo différence nani lamba avô izy nagnasa carrément amboany havambady jiaby lena mborazanareo jiaby ndraiky mamana razagna atao zay naresaka melo baka izy avako aby tsy regninareo ma izy nagnano raha zay tamizegny za amizay zao iditra amin'ny nakasy baka rectification hely oy zany ilagna zava baka anao andeha agnasaha za ndraiky riban-tragnonao maloto ndo fafa oh balaye d'abord ta maison tragnonao maloto ndo fafa fo amindray anao mandeha amin'ny nety azava aminao tsisy olo vierge io tsisy olo ino agnarana nani tsisy olo comment on appelle ça là tsisy olo tsisy dossier tsisy olo madio olo jiaby misy problème amin'ny fihenagna nanjany ninareo ty tary misy problème hein karaha zay koa atao ninakato koa misy problème samby tamy public ninay par contre je vais revenir za hitanareo io za masiaka za morameloko fa za tsy méchante za misy bon cœur je vais prouver aujourd'hui pourquoi tu sais dad kawitry anao nangala vidéo zany eloko fotony vadiko tsy teo baka za amindray koa nangala vidéo zany ilany namparomitro zany ilany piqué fotony anao koa meloko tianao baka olo koa meloko marary karaha anao asazanareo za nagnano vidéo zegny zany ilany nampapiqué ramseko tsy haiko ni randeha ataoko mampapiqué izy j'ai cherché quelque chose comme je suis pas bête zany agnano scénario anareo mahay scénario zegny est-ce que nareo mahay scénario zegny zany agnano film scénario vadiko tsy teo koa azonareo hono vidéo zegny tsisy live vidéo fo tonga de filmegna raha fa mirehetra ary mandiny anareo afaka eo amizay anareo mahay navianziny boaka antany ambarako anareo tsara à quel point avambadiko abo monstre zigny zany andefa tamy vadiko zany eloko igny vadiko andefa raha tamy raha lahiny à la réunion parce que raha lahiny fankazo aminaka ndoko ny calcul hely rangonao fa hitany za tia raha lahiny marigny izy tiako marigny za tsisy problème ndraiky izy ndo calcul hely hoe raha rangonao fa ki raha lahiny en croyant bien faire vidéo io nalefa mirana baviny tiako raha mandalo amin'ny fivadignany raha latsika ato qu'est-ce que ses sœurs nagnano amin'ny vidéo est-ce que zareo koragna vidéo naka ndraiky vadiko nalainy irana baviny vadiko nandeha nampidirindreo Facebook ny publiendreo partout dans le monde est-ce que mazava aminareo raha quel point reo monstre problème mivadinareo ndraiky anadahinareo ndraiky belle-sœur anao ataonareo réseaux sociaux abako aby tsy olo anabaviny voatra karaika aminany leo araiky aminany nangala raha io fotony raha io que la famille fo nisy raha zegny que la famille nalaindreo raha io nampidirindreo Facebook ni partagendreo partout tany jiaby raha io amizay baka navo amizay zany neloko zay navianza koa nahay neloko tamindreo ay ana raha momba naka privé za koa porter plainte nareo nazony raha ala habiny za tsy sanda za megnitra fotony nagnino agnatin'ny vidéo za tsy mbongy hegny nakatrantany donc za mbola mikositeregny naka mbola mihaja tsy karaha nareo io donc tsisy raha mampamenitra za tsy namono holo azonareo tsara zegny za tsy nangalatra raha aby zegny raha dangereux fiainagna tsy nataoko naraiky par contre rectifieko amizay za comme je disais za tsy ratsifagna za tsy méchante fa za mora meloko vous savez mes amis bokanareo hitanareo vidéo nandeha nataoko igny izy naboaka nanareo Facebook hoe miroany raha ny vadiny igny olo tsisy jera tsisy adabo trako mahino za tsy masaky magnaraka regny hitanareo zegny scénario volanko aminareo amseko tsy teo za tsy nagnano kateko vitrany cadre igny tanareo afarany cadre igny afarany kanareo koa misy cadre afara misy papier afaka azonareo hono i papier igny ndraiky cadre vakivakiko igny niroako motro za tsy endriky nagnano live koa azonareo tsisy live raha tsisy vidéo juste ifa mirehetra rifa niroako motro raha io ni filmeko je voulais juste piquer un peu le cœur de moi za ilana zay mila mbala shirony fiaragna fa raha jiaby za zegny mila azony zay efa malimaly zegny za mila juste nampirabe izy fo nagnanaovako zigny azonareo mais en réalité regardez il est là mes amis j'ai jamais, je dis bien, j'ai jamais ni brûlé papier vadiko. Za anao na merana taonao dad kawitry. Anao higny izy ty papier aby zegny. Anao higny nandeha nagnadio za. Regardez-moi bien hein, les amis, hein, ils sont là les diplômes qu'il a dit, soi-disant
Nandeni char ni char cousine, ils sont là. Bien. Ils sont là. Tout ce que j'ai enlevé dans le cadre. Est-ce que tu t'en as eu? Félicitations, machin, nanana. Tout raté, archivé une fois. Papier nan avec original. Vous voyez bien? Vidéo, film, scénario. Est-ce que vous voyez? Ils sont là. Voilà. Ils sont là, diplôme blind. Est-ce que vous voyez bien? Voilà. Ils jouent. Vatku manakaja. Zatirat fanga. Uzam naro. Mas ande ngor papien vatku. Zama dala ande ngor papien vatku. Anaro mahe. Ils sont là. Ils jouent. Marzini. Ils sont là. Ti les papiers na jab diplôme wiro hing. Aznaro. Boko kanaro gakarita naro. Ils jouent ra jab vlain tam naro ho ni ruwa ku. Zati na ngor raha. Papier fuzin de 4 anos não pode ter vado fuzan frente da fuzan ele com declara fama zero famalin sati srani tsar ni srahan rokun vad fuzan balai klali não zana roba kare ato paciência ils sont tous là na rora jabti papier jabarekti diploma rare kisti diplôme ni rana jab izu tan ro medai beyo itana royo you izu Char na ngorraha za tanvado tana to confiando na casa tia zazan kana vojoro za tislegi za vanaro garananyo medai bien izura na jab char na ngorraha vadin za o no milan dutu zaza in hel kufu na scenario mas avamno it kana royo izu tilan futonga tikenga coisa nga binga diploma vado ku jabe boka diploma vado ku jaba va kwa betka tiela itu takizma na kaja mari rahazi Feno. Papier já foi na Kati. Então, nós vidona boca noi. Mila meme na pavot zain. Ni ruan diploma vatni. Ana roma he. Tam lera video na boca ni ir Faustina van bad tam public. As na rohuno. Parce que rona boca zifa tiza. Non. Iro. Ndena pictura tam Facebook na palazendo fa ela zira fa démoder. Peut-être que va chercher un autre sujet. Va en demander nam tadrar avec ma barbe. Non, parce que ça moi j'ai rien. Ça ta notice dossier. Iro ainda que fait dossier. Ça tis dossier. Dossier là ka. Pas bon, ça manhã na tifu fa j'ai pas de dossier. Ça tu là la vie karakori. As no. Ça ne va 19 ans barokono. Ano tem que dossier karakoli. Ma chérie. Il m'a dossier de devenir de kiza. Regarde. Donc, papier jabing, zatchinango, itanaro, ils sont tous là. Anaro, mais problème, mon papier, ti quoi? Zatamzou, n'ambara zan kando. Je suis désolée, mais non, on a mentionné. Zan kanyana bavndorek, talongulorek, tapando, falafo, yunatachangaranani. Elle était au courant. Elle m'avait dit un jour, Tata, t'es sûre que t'as brûlé le papier de tonton là? Oui, stamnaka. Non, j'ai pas brûlé. Mais azavlainam nan zetamzi bala karati en bon terme zetamzi zatamzi les problèmes ni izin rosin roing zatan kila nan c'est dommage nanden pourira nanden nga saza nangala rabeni Faustina roke Faustino ichina mboto izina kirhavan vlaini ana bavundore 70 ans ta chakar kam nakayu zam profere milele ana dakwefto yu kezai pudam anga miandra danowis tamna izandundu zan kandu yu vlan comme noyu Is naïta diplôme na barakuis, j'ai pas brûlé. Longtemps nan, zaira scénario, funato, fuyenye, fuira konato. Ava bulando, je na, zani satisfait ça tout kikano. Parce que non mais gagner, no nyani. Vidéo, ndena bokano vocal na kano nyani to, jamais na kano voti fuira kono. Ah, une vidéo faké, fan ancien dossier, ou le job na itazi. Tu as que docteur na itazi vite. Faulu jafa na itazin of koyo za char nangala video ya vivula nga za fa za kana va kwa za char na char ni brûler papier vat za ing juste na ro za ni la na paniquer sinon j'ai rien fait za ma méchante je suis pas méchante maman je suis gentille check na voix joro je suis pas folle za de brûler papier vat pourquoi papier na job za fanjinati is femi fino kwa la bla tabrari Chilani papier ko boko na roheto. Diade! Ils sont là. J'ai jamais brûlé papier de caf. Mas ça va me rose. Zache quand dans vidéo un jour nga zavara fa c'est pas la peine. Faut ni vidéo ti fana de la boko no Facebook ou le jafana de vula moi check mais ni brûler papier va de ne rochi ma henira nandalom ni fiva dingo ibuka mara mandal chi hendo donc là tu de s'exprimer mrazi je laisse tomber mais là tu m'as donné. Mais là, je te remercie. Ça me remercie, non? Pourquoi? Moi, tu vas défouer, ni du vnoza.
Zah koa nazy bénéfice koa né finalement zah tsy nanedy aminao mais on dirait que zah nazy bénéfice hein. Parce que zah nidiovinao olo jiaby zao au courant. J'ai pas brûlé les papiers de mon mari. Izy amy salon ametako ko izy téléphone. Miazovaninao. Zah tsy brûlé papier ny vadiko babako aby zah tsy adala. Zah tsy karaha izy ary. Par contre na ndraiky izy brûlé lambany vadiny tary olo jiaby nahita. Moi j'ai rien brûlé koa azonareo zah tsy nagnano live. Fa raha efa vita scénario nakà narebaka zah maliny fô. Zah efa vita brûlé raha nataoko io zah nagnana tamin'ny vidéo igny. Vita. Tsisata, ils sont tous là, ma chérie. Donc, vote pour qu'on ait vote. Il va tout maintenant. Vote non. Regarde ça para quoi. Vote. Vlang boka. Batuma. Alors on te dit oh zandu ka be. Alors te dit ya chobo bloquer. Ah vote boka. Ils ndana ngala vidéo chinanda hali no mali. Izy tie chakchi sadabu sengo he wana haramu ndo ken chakareba bando zan kanu zafno habi kakamara bam nozi atatanta azo calculer stagnisan est-ce que nanganu ngamia dot ngamia mahari nampanambada no isuni nakera no tamni tananani lorenyo sananda mina kera no fu yema no ko faharui ano mis problème de cool jabi la famille de ces techniques ni ti sarabu hoye bokam ne négociarezi anangano problème ano tskute kono anangano problème jusqu'à la réunion horu chakareno hadi meti saraboye tie konaro bakamne ang tio pourquoi je l'aime pourquoi zama katiro misrangona ka vadunroho boka komor metis komorien arabe is vadunro meti sarabo cousine na ka vadunroho zana ringono zin guerre le cru zama chakano hetu zava nozen zama petrono parce que no minehaneha itanaro publicité na top jabi zachina no ngaranandu hein Zach ni volanga hizi fa bon zani volanga hizi bien sûr que zani volanga non parce que je raconte là zani volanga non zani tiki fa yana rosa bon za na mal publicité na tono hein parce que notre non za mais non culture ça moi aussi j'ai fait pareil avant de volanga oh za charni volanga et va dire ni ana dahin vad ralan vad que le 10 le 12 le 13 ma disait ana mandiana roman zava quoi malneti nanomboka le 25 le 26 ino ma fandraisana amizegny mbarana rosady ino ma fifandraisany raha mbala fadiagna fa vita rango le 10 13 agny andeha fangarona ty anareo mahay zary mankomboka karaha amboa raiky tegna anao amboa raiky tegna tsy miboaka ty raha oh tsy miboaka mama tsy miboaka te anao mamomka mikabokaboko fo anao mika fa tsy hainao raha vanao raha volagny iny valamboetry tsy milamigny ci siano fikolo vitiny koragnanany ale tsy jiriane raha volagna he anao ny avambadinino na roma tiandro na roma tiandro madio matragnonao ho za je pense pas que tragnonao madio ke fafa tragnonao alonanao mandeha midriky agnatin'ny tragnon'olo mandeha mivolagna tragnon'olo maloto tragnonao fafa madio tsara rassure-toi que tout va bien donc tokatragnonao atova tsara diova comme maloto fafa umbungwacho misy la poussière aznaro noti ya ma chérie atsati baka mira kana no io fono taktakini rangono fulka vitu muntu kahin ibaka mbola mazo mnaka ko baka hinga isan nangala video na kama chérie anaro ma meme Abdallah Nazira vulizara itanaro yo ma voix problème karaza ndekrango ano mehera ndrak mon commentaire ti ndekrango nakayu karatiro iblisa shaitan miarka inarango na Nazira yu airango ni latifa kingaranani tuhunkono parce que no yu renkono kara kor fichano zahan izangi san ngala video hon badinga na kahingi amberan ramari ni fafa ni roku diplôme nande na fichier na kor ke 0 charni sarka mbala ze jusqu'à nyan alhamdulillah rabbil alamin nakasit kaza azava ze misanka alhamdulillah chi antene makasit kan hel misana meza zang harantena azava faharwe ir havlang na iron keke t'as noté la vidéo boka accord que ça c'est pas une femme mariée là il a à Madagascar parce que tu voulais me marier ou quoi hein ils ont pas ils ont mais ça va mandil chano anol mga sar mga miul aram ye deul ngati mare fa titihi na mrai besa fumbu abba kanan aroma he ils mga miul ravo titihi na mare misul fa titihi mangala rafi bukam nani manga titi hulu zitano ci savani ma varno mga miul ravo titihi no ils ont vraiment que c'est pas une femme mariée donc toi là
anao taty quelqu'un marié anao anao izy ty olo mendriky manambady olo anao rarizo io tamy lera zahanao raha baka izy kiako vadiko iala izy tamy malinegny azonareo hono tamy malinegny io kaiky izy ary zay iala za vadiko triny iala za vadiko tia za ary za koa manka tia izy mazava donc zegny vadinao vantarenao vadiko navigateur mba vola izy mitrôsy edy baka mandiana fe volan'olo jiaby ary afaka anao avy mitatatata io vadiko hitanao tsy hono miragna vadinao tianao tsy tianao avô kafa za tonga vavanao fa tsy hono miragna gradinao vadinao ry na raha retraité ohatra hoe nandeha hazonao ry 600 € 500 € cuipo marara aminao tsy hono égalité ndraiky vadiko mazava vadiko misy revenu aroe tianao tsy tianao io tsy manambola fa izy rabesendro io baka tsy tiako halako mahita olo mirabrabesa vadiko kafa zegny za neliko za nagnano vidéo c'est normal za tsy ndraiky akisy chérie bébé je t'aime bella za neliko c'est normal mais je suis pas la seule malheureusement ko mankany ndraiky vady ro tsy maintsy tafy manonagna raha vadindreo igny azonao mandeha ndraiky vady igny kendeha chérie ambaranareo zava ko aby fa za vidéo igny izy hitanareo c'était un scénario zay fo je voulais juste préciser ça c'était un scénario nataoko za adiadinay tamizigny mais j'ai jamais brûlé papier nany za tsara injustifié mais raha nataonao nagnamia lumière za là merci grâce à toi la lumière nakana nonga olo jiaby au courant il y avait pas de brûlure de diplôme ça n'a jamais existé ça va aminareo même sa nièce là izy comme nareo to nari andro ina tasha izy na vivlagna ko raha zay fa tsy haiko na nadignany na tsy nadignany na vivlagna ko raha zay za tsara brûler raha tonton tam monjo zay mikoragna no taman za tsy brûler zay fa ne t'inquiète pas za era juste nilana patete izy fo za ratadiafo fa mezanzavo ko izy raha nana mezako izy anareo tsy au courant aby fivadiagna ko mara andeha zo tsy mety diragna fivadiagnan'olo ke vidéo nao igny ça aboutit à rien tsy mandeha nulle part asafa avô agnaty vidéo tsy sarina kabosy na rien à foutre izy fahitan'olo fa helanao baka tafara votetry fa ilagna zao tsy netaziny ko milieu zana tany ni transféré nana bavy ny tany jiaby za mampa mampianatra anareo à quel point io i monstre anao magnarakara zegny amina bavy amin'ny raha antena olo magnarakara zegny za ko niany na ko fomndreo c'est pas pour rien donc rodrodonao jiaby ataonao malaza be io anao zay mandratanao io bobo merci anareo baka miragna anao ndraiky raha manakagny mididira check le là anareo vonao volagna zany fa io fa sanibadinao mandeha manonga amin'ny escalier mandeha miasa anao fa izy edy ndao fe volany magnangina lenao 3000 € tsy nipayenao igny marara aminao zegny mbola ipody za raha samy eko ndraiky anao koa mitsakaraka mazava fa za ndraiky maro velo tegnanaka manjary j'arrive plus à gérer c'est ça mon problème j'arrive plus à gérer azony tokatragno aty azony jalinaka maro j'arrive plus ndraiky asanandro andeha za anao baka tu arrives pourquoi parce que tu n'as rien à faire dans ta vie fiaignanao fa io fo magnano live magnasaholo vous allez voir les amis là si za ko mbola mafita miretenir ohatra je sais pas za tsy mampromettre za ko tsy namaly izy bientôt tu mboyanareo izy magnano edy amin'olo hafa koa hagny eto za atsika fampizaha edy mbo mandeha miady amin'olo hafa koa izy hitanareo isanandro mila miady amin'olo fo boka izy malele mitady buzz fa anao ndraiky mama anao nagnano publicité naka mas cliente za boka la réunion au contraire za nas cliente ko ne anao ndraiky grillé mavozo olo andeha andafo raha aminao boka amy raha totoetrinao io mavozo olo andeha andafo raha aminao trosan'olo 3000 € andeha anao Madagascar tsendriky ny payenao nava l'aéroport nagnasary nkotroza olo nefa trosa igny miambigny jusqu'à niany mbara tsy vita tsy zaza raiky nanaovanao zegny juste pour dire à quel point trosanano fa nandombondobo ininantsy karaha n'olo sasany na fa blanc comment c'est trop afaka eo fa haroy anao vao fa izy igny koa nanadahinay izy nafita mitarimy izy c'est normal ou koa nadahin-tena tarimian-tena fa volan-tena len-tena tandrigny fara blanc tsisy la loi midin'il islam magnambara fa anao obligé anao mila mitarimy zandronao ny zokonao tsisy mamanao ndraiky babanao mahabadanao io mamanao ndraiky babanao anao koa ty zazandronao io nianao io tsy obligé anao mamelogno ro intsika fiainagna France anao fiainagna France karakory mamelogno olo France aty hainao tsara be mampianatra olo amin'ny école privée izy koa izy ary nisy bon niveau magnasary s'exprimer français helo c'est grâce amy raha lahy nampidiriny l'école ampagnifainy raha jiaby cantine bus raha jiaby vola jiaby zegny fogna be ty io tsy l'école publique karaha n'olo jiaby aty io mazava aminao io tsy obligé ny zahara anabaviny igny io tsy obligé izy nety nagnano égoïste nany izy nandeha nagnano villa feno tamafavadiko tsy matérialiste mazava aminao zegny tsy igny prioritaire nany izaha anabaviny hankatsara izy ampiagna mes éducation tsara mais malheureusement virage nandeha antany hafa losa antany éducation mirano zapeny izy hitanao igny
fa izy ndraiky nagnano ny vitany mazava. Donc c'est pas une raison andendehanagna amin'ny Facebook agnasahan-tegna na dahin-tegna en vola. Mazava aminao zegny, anao bôka tsy olon'ny joro fahitako anao fa anao fa matevavy zo ty nandeha nampianarin'ny joro. Tsy hainao la valeur anao tsy hainao. Anao mandeha magnasa olo magnano kisala amin'ny loha, adosoa aria, anao vao avy mankany ndraiky za. Fa tsy anao fognofono anao andeha ady ndraiky za. Pourquoi anao mitondra religion andeha divanao aminaka? Za tanao fogna andeha ady anao, za tsy mifogno miady ndraiky anao. Mazava aminao za mahazaka anao, za mahamalo anao. Za na naturel. Za tanao maquillage, za mahay magnano maquillage, tanao maro le magnefa za maquilleko. Ndenao maniry anao tsy mahay. Za mahay magnano maquillage, oui, za mahay anao check hely karaha ino magnano maquillage hoy. Ndero star aby io fo Rihanna, Beyoncé, je sais pas quoi mandana tegna événement toujours coquette, toujours bien maquillée. Iro milliardaire jiaby intsaka za maskina am fegna gade tragna bombotra koa. Pourquoi za tsy maquillé? Anao tsara mahay, anao tia fa tsy mahay, anao ndraiky izary tsara mahay. Of course nange nagnirika anao volagna amin'ny vahin taminao fa volagna aminao naboaka ny cheveux. Nkonga mahita. Tanao, est-ce que hitanao tsara? Tsy farany feno fa za tsy voty. Na vava, vava parce que raconte. Na amina tsaragna, na amina lavasina, na amin'ino, na za tsy voty. Za tsy farany tsara fa za tsy voty. Mazava aminao. Atsika reo koa mitsangana magnano sandra anao tsy hita. Anao tsy hita matevavy ty. Anao olo bila miaigna talon. Za tsy mila talon. Za hitanao larondrina ho aza aminao zegny. Za lava. Za tsy mila talon. Anao bila mila talon vous ay hita. Marary faux nani. Oui, izy marary faux. Hitanao izy marary faux izy ndraiky za. C'est dommage. Za nda mpiragna aminazy. Za kaza mpiragna aminao fa tsika tsy mira. Izy nagnano anabavy c'était pas une obligation parce que izy tia anabavy. Mais c'est pas une obligation. Maman ndraiky babany no tokony zahany. Izy nagnadofisy ta Madagascar tan karakara papier nany. Mais agnarana papier nany to taloha izy fo mitondra agnarana nany am papier. Izy taloha to memeny fa ka fo babany. Izy fanaventy vonay fa izy ma tsy babako izy nkaik izy papa au début. Fa matra izy. Karaha jiaby zegny ka ignaty ariagna karaha ty. Tsy mila hakin'olo, tsy mila riagna. Hakin'olo tsy ariagna. Za tsy sara za mandeha Facebook mandeha magnasana dako en vola ou mandeha magnasara vavaka en vola tsy possible. Zay na miadiva karakory en privé agny fa tsy mandeha public. Ninany fa anao faningoanjanahary même anao io. Badri zegny aminao. Zay hay jodoko ny tompiny Badri fa tsy anao izy madigna anao. Anao io tsaky navoa Badri. Mampodiko aminao tsara. Badri c'est pour nous. Non manin Badri zay kendriky. C'est pour nous les Comoriennes qui a créé les Badri. Pas vous. Non, mazo juju. Non, tu mazo juju. Io ni neze tompiny Badri. Non, makadala zanao. Pa! Vango kundraika no. Telefone fo. Za tsy karaha anao io baka. Nisy olo ambara attention anao fa izy misy tromba. Tsao anao zegny za tsy mavozo tromba. Mazava aminao zegny. Tsao anao tony zegny. Protège-toi. Parce que matevavy izy. Badri ne matanjaka koa. Za juju aza aminao. Mamako ndraiky babako mbala velogno. Anao mila rabesy za fa tsy vitanao. Matantina ka jiaby anabavy papako jiaby alarinao. Anao misy anabavy papako tsy hainao moramora anao. Tsao konkogna araiky ndraiky anao marché tsy hainao. Anabavy babako alarinao. Misy frère babako alarinao. Attention anao magnasasa zanakandreo io. Mesurer la bouche io. Iro ho alarinao ho. Raha tsy hainao aza vlagna aza kapokapoagna. Aza faminao zegny. Bon, j'espère que j'ai pas raté quelque chose. Est-ce que j'ai raté quelque chose? Je pense pas. Je pense pas que j'ai raté quelque chose parce que j'ai pas envie de me poudre dans la même chose. J'aime bien avancer. Ça tient bien avancer. Ça tient bien camera horek. Oh, dadka witi ya vinya baka. Ad suak shalam luano yu. Ano kuma iranda zama hirianda zan katanambo mo cheno. Ma vie anao koa masaky za. Ma vie aza tao Facebook baka. Aza tao fa za mbara anao karosy na kambara matanjaka. Ninao ry igny fa. Boum. Nakariky mbala. Mbala matanjaka. Asa azanao koragna. Mbala maiva zay tanao io. Donc attention. Anao mandeha volagna vadiko isan'andro io. Io tsy adversaire anao. Volagna fo za. Fa zay tanao anao kady fa anao volagna za tsy dossier karaha taonareo io. Tsy dossier. Foi vidéo tsako ny vadiko andeha volagna za igny. Izy naboko koa anao papier jiaby. Tsara, merci aminao parce que nanagna miaby miara za olo jiaby au courant parce que tsara raha zay tsara hain'olo. J'ai jamais brûlé papier ny vadiko. Jamais. Non mais jamais. Papier nany mbala intact mbala ora jiaby. J'ai jamais brûlé.
C'était un scénario, comme nous. Zahing nan carefo parce que zenis de ça, ani na patete fulani. Mas a você já tinha na vídeo no vulanga razin. Fa hela zinga va kwabi vídeo hin fanalaza. Fanalaza vídeo hin. Fa ande para fa nojo obliza na minhas lumière no. Ano minha na minha une faveur. Viens t'expliquer vu que c'est brûlé. Non, merci à mon d'accord. Merci à moi, c'est grâce à toi là je parle ou déjà beaucoup courant parce que il fallait que non provoquer pour que ça arrive. Parce que je peux pas venir en bien écran la direct. Non, zahini, zinga to critique. Non. On joue non comme on a bokara yo hein. Zahini nga zava donc dossier non pourri. C'est pas important. Faites-moi ça. Il faut y reconnaître. Foutez. Anoi. Angili ko no. One not pay no. You vlangande kano ti jirioko. Kishalno il faut doucement. Kishalno doucement pour non me avoir venir de ça. Que non me devons faire un vadku. Ni no bien na cara ndeni feyeni ye boga sujet ah vad kuma ye ndeni mais icho ke on da fa bien na cara ndeni peyeni ana bavin vad ku ano mas canta muito ndeni peyena bavin vad ku ano ah check-in zana ngan mariage ndeki vad ku ngan za va dia 2017 iro jabin tina fa mariage na ka ko tirala na rekala réunion as na rokuranga uro arala na qui faut témoin ils n'ont pas rencontré franchement ils sont gentils hakinani avec la réunion ils présentent un témoin vad que ta mariage ils arrêtent fou tio ils ont déjà tio que cara comment on donne des fois soit disant hari visa na quand de France attends réfléchis un peu con que tu es réfléchis un peu à quel moment ils ont dernier fois bien vu que rotim vulgam naka ils rotim fan kazam naka parce que ça de la mairie hein vad kuma havelunza is vadko ring no vulga vivia vinga no ze irana bavno ze nang ya fabieno ke zengi ran za ka chara ba ka vad kuma haring devant ran vlain javin karayu ring na ru voilà donc vad kuzan kila na kayu ring razing it nang ya fabien bie il faut stin nang ya fabiena ka fa it ti tinga tin video te fotuni ti mandem dara janani as no it ti tinga tin video ti fazanga kan no futet fa vad it gradno ze vien it mid ki ti vulga fazang vulga rajabze izio rengin as no ti fostin nang ya fabiena ka ti fostin charna no sa France parata volan vad kisma velung vad nisma velung tenga isma velung tenga is nanambadi is ntonda maharnani is ntonda vlamena nani is nandena nanambadi existe n'a besoin les sœurs c'est normal ntonda easy parce que comme ça it chizare quoi on va dire nani jusqu'à avant France charanga to parata tamdu isma melung zeheti is vad kumbalati pardon mala mafta melung za me vuleza no romande mamuru vande ba maheza menga ta zemba mama vilung tenga nezeti manga besoin na ro mas a fam na ro chara zen afudia clapé coach mahe afudia mora vava non exato de coach mangala kwenga no fa hadunu sananda hadunu ngati Facebook ti sananda no mila medda ngati Facebook ti jura no ba mahazunu pet kono plus no mas a fam no zen zati mavuzano ma nova video na sano nararam no vocal boka hin beto sa beti ti sulanga meno to sa ikmandana mangefa to sanul boka diegomne ai na leno la réunion voilà sam sutenganan zam vilnga easy do payer nararam no vocal na toko non chiko na bavin vad kono tu kikis la chika perik jeti na sarmaser hypocrite allez cheva